A something wrong wid dat spokes. No man, yuh can fix. A is something fi fix. And mi tired fi tell yuh, man, seh don't ride bicycle so fast. Look, look, look at mosquito di time. Don't ride bicycle so fast. Yo, just build nuh, man. Unu a friend, yuh know, man. Unu fi live as one, yuh know, brother. I want to know, man, yuh. But yuh nuh understand dat di man seh yuh nuh fi ride so fast. Man, unu a friend, brother. Unu nuh fi a cuss, man. Don't ride di bicycle fast. A yuh money a buy tire. Man, mi seh don't ride di bicycle fast. And don't mek mi talk to yuh again. A yuh money a buy tire. Yo, unu build, unu build, unu build, unu. Bicycle fix mi. Tek a ride off. Okay, when him come, mi ask him fi a ride and see weh him seh. Yeah, man, mi ask him fi a ride. Mi ask him fi a ride. Come back when? I get a ride. No. A so yuh gwaan, man. Gwaan, man, yuh gwaan drop out hype before yuh night gone. Watch. Bad man, yuh bad man. Watch yuh nuh get yuh bicycle. Yuh want to drop off and Yo, ask man, may I ask yuh? Brother, don't ask di boy, don't ask di idiot boy fi no ride, brother. Bad mind, di man bad mind. Yuh nuh get no ride. Who fire so, yeah? Yo, yuh see mi tell yuh about Jamaican friend, man, yuh a go deh fi go, yuh hear? A go yuh fi go to. Idiot boy. Bad. A go yuh fi go. Mark, tell us. Wait, wait, wait. Dirty, yuh know. Shoulda him nuh ride, him a fool. Him a use yuh, brother. Use him and a use yuh fi a friend. Mi a tell yuh dat. Use him and a use yuh. Man a nuh real friend to yuh like mi a real friend. Yuh see, look, man, tek yuh man, tek yuh bicycle from di man, brother. Man a nuh real friend like mi. Yuh don't hear seh bout mi. But what time move fi yuh seh, 'cause yuh nuh real friend. Yuh don't hear seh bout mi. Move fi yuh seh, 'cause yuh nuh real friend like him, man. Weh yuh seh bout mi? Move fi yuh seh. A yuh a nuh real friend. A yuh a nuh real friend. A yuh a nuh real friend. Move fi yuh seh, brother. Yuh nuh real friend. Yeah, go over, go all a brain. Yuh soon come back pon di road. Bippy, go on. I want fi show, but mi nuh too want yuh seh nothing, yuh see mi? Yuh see, yuh know mi nah talk back, a wah? I want tell yuh seh di boy big dog. Talk bout yuh nuh know yuh baby father and dem ting deh. Oh, yuh nah seh? Yeah, mi a tell yuh. Yeah, dem ting deh di youth a seh. And him claim seh him a mi friend? Well, dat mi a show yuh. Di deh pon di ends and youth a talk bare foolish. Bad dog. Nah, seh wah dis? See ting yah, yuh know. Yuh see mi? Come up, sir, 'cause mi even want him here. No, but mi cyaan believe dis. Di youth when yuh friend. Just hear mi a while ago. Dat now. So dem stay, man. Yuh haffi understand, man. So dem stay, man. Yuh see it? Dog, I did a seh yuh and him all go bed and dem ting deh, yuh see mi? What? Yeah, man. Yuh see mi? Dog, I seh yuh and him go bed and dem ting deh. Master, at first mi a hear these things. Don't you backside. Yuh see mi? No, what a calamity. Mi and him go bed. Well, di man seh mi a go wid, yuh understand? Oh, Jesus. Di man seh. Oh, yuh fi tell him something behind mi back. Yuh see mi? Yuh just yell mi a while ago. So black people stay. Yuh sure yuh know wah yuh a talk bout, eh? Of course, mi deh pon di ends weh dem a talk, man. So serious ting yuh a tell mi? Said ting mi tell her, said ting him seh. It's alright. I want tell yuh seh, yo, right now, mi fi a rule, yuh know. Yuh see mi? Right now, mi shoulda be di baby father. Yuh understand? Let me tell you this. Mi have mi baby father. Mi know who mi baby father be. So dat it. Mi nuh need nobody inna mi life. And? Weh yuh mean and? Nothing nah happen between mi and yuh. Dis ting. A nuh dis ting, but yuh know wah? Mi see yuh next time. Yuh see it later. Dis ting. Sorry, mi tell yuh nothing. Just mek him stay and talk behind yuh back. Nuh good something, yuh hear? Right. Good something. Cyaan believe seh mi hear di youth a seh dem something about mi and him tell mi a mi friend. I just hope him know seh nuh call him red spot, yuh know, mi and him, mi and him. Right. Yuh likkle hypocrite, yuh. Weh call to mi nice, nice sister and turn round and chat mi. Weh yuh know bout mi, my baby, my baby father? Yuh go tell people bout how mi nuh know who breed mi? No, mi. And mi a walk and chat miself. Man, man, mi and yuh ever do nothing, by the way? Yuh a walk and tell people seh mi and yuh a do things? Man do dat. When person come to mi and tell mi, mi and yuh ever lay down inna bed? Yuh a tell people seh mi and yuh lay down inna bed? Suppose dis reach my baby father now. Wah go happen? Yuh go tek care a my pickney? Mi never seh dat. Mi nuh seh nothing like dat. It reach back to mi. Yuh seh it and it reach back to mi. Never seh dat. Well, di person come back to mi and tell mi. A bad mind dem bad mind mi friendship. Check yuh levels before yuh see dem, see am seh, "Oh, friend, yuh belly look so good." Mi nah do dat. Mi nah do dat. Nuh seh so. Yuh see, as a today, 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 yeah? Yuh see when yuh see mi, don't hail mi. Because yuh cyaan seh a mi and yuh friend, yuh deal wid dem typical black people, a sound nuh tell no. Unu don't deal back wid mi as a student, man. Yuh bright and face. Mi a move so. Oh, mi a move so. If yuh chat mi a mi back and yuh seh mi and yuh a friend. Dem something deh nuh real, G. Mi nuh deal wid dem something deh. Yuh go bring my unborn child inna dis. Yuh nuh do dem something deh, G. Dat mi a show yuh. Mi nuh seh nothing, sir. Yo, yuh know how pissed off mi be right now, G? My unborn child and my baby father weh unu nuh know. Why mi woulda seh dat? Mi wouldn't seh dat. Yuh cyaan go and seh yuh seh, yuh know. A so unu black people tan. Unu a too much cutlass. But as of today, don't deal back wid mi. Mi and yuh is no friend. No friend none at all. No, no deal back wid mi. Have a good day, sir. Wait, don't do dat. Mi a move so. And then she don't get no God. Boy, mi tired. Sonia, my good girl, weh deh? How long she deh? Wah happen? Wah gwaan, mama? Mi deh yah, yuh know seh mi a come look fi yuh. A long time mi nuh see yuh. But dis a load yah, mi cyaan come outta di house, bredda. Why, dat di load yuh can dine fi drop, though? Mi a tell yuh. Anyways, mi really come down yah fi, yuh know, yuh cyaan believe seh di other day, big face Lamar him have di audacity fi seh certain things bout mi. After him call to mi good good, yuh know. Call to mi good good di other day and then deh round domino table a chat mi. Eh, a chat yuh seh wah? After him call to mi good good, yuh know, 2 days after, mi a go hear seh him a go talk bout how mi nuh know my baby father, and a one bag a man mi have and all dem something yah. Lamar weh mi move good wid. Yuh know how mi and Lamar move good. Him a go chat mi like dis? Mi couldn't believe yuh. Mi haffi deal wid him drastic. Well, Andy, wah yuh seh Lamar seh? 'Cause mi cyaan believe Lamar weh yuh and him move so good. Exactly. Girl, a so black people tan. Right now, mi nah nothing fi seh, but yuh see when time di fox cyaan get di grape. Mi seh so, a so dem stay. Di man all have it fi seh mi and him lay down inna bed. When, Tanya? When? Mi seh a come pregnant, mi nuh hold on pon him and drag him through di lane, yuh know. Mi seh ting bun mi, yuh know, man. Mi and him ever do nothing? Suppose this reach my baby father now. And yuh know how him stay already. Jah Jah. Nowadays, girl, yuh haffi be careful how yuh live wid people. Because yuh see di same mouth weh seh no, a dem a seh yes. So be careful inna dem a time, because yuh see typical black people, girl, can't be trusted. So di ting nearly mad mi. Mi cyaan believe him do mi like dat. And how mi treat him. If mi dung a yard and mi a cook and him come in get. If mi a go a shop and mi a buy something and him deh deh, mi a buy fi him. But mi cyaan believe. And mi nuh really have friend to all dat. That's why mi seh mi a come link yuh, yuh know. Well, now yuh know, so yuh stay far from him. That's when time yuh know how people stay, yuh haffi know how to live wid dem. Keep yuh distance. Yuh know, so mi live, but when mi deh a mi yard, and nobody nuh know if mi deh a mi yard. Mi nuh go pon road. I go country, mi go buy something a shop. Mi stand far from dem a people yah. Because dem nuh wid yuh. Well, mi come go up, yuh know, 'cause see, climate a change, yuh know, from weh day yah. Mi nuh know if a night here mi inna, mek mi a stuff up and one bag a something. Alright then. Go up. Take care of yourself. Sir. Mi see yuh next day, yeah? Yeah, man, take care. Alright then. Dee. Wah gwaan? Weh yuh deh fah now? Mi deh yah, yuh know, scroll through Instagram, yuh know. Yuh good? So far. Why yuh a move so? 'Cause mi nuh alright. So mek yuh nuh alright now? 'Cause mi a hear a likkle ting weh a gwaan from yesterday, yuh know. And mi cyaan believe seh a yuh a do dat. Wah mi a do? Wah kinda ting dat mi hear yuh a gwaan wid Britney? And yuh and Britney move so good. Mi nuh understand. Mi and Britney? Yes, yuh and Britney. Yuh a gwaan like yuh nuh know wah mi a talk bout. No, sir, mi nuh know bout dat. Yuh know wah mi a talk bout, yuh too lie. So wah Britney tell yuh bout mi and her? So yuh a call up her name, but yuh nuh know who breed her and a bag a tings. No, mi nuh know bout dat. Different ting dat. Mi nuh know bout dat. A real ting, 'cause girl nah tell no lie, 'cause mi and her move good. And bout how yuh a talk bout yuh and her go a bed already and something yuh and her deh. No man, him chat too much, man. Mi nuh know nothing bout dat. Mi nuh know nothing bout dat. A nuh lie girl a tell, 'cause yuh and her usually move good. No, a mi good, good friend. Mi and her used to good, mi and her a good friend. So if yuh and her a good friend, how yuh a talk seh yuh deh wid her already and a bag a tings, and true him a breed now, yuh a talk bare shit bout her and a bag a tings? Mi nuh know bout dat. Yuh know bout it. Yuh a gwaan like yuh nuh know bout it, and she alone mi hear from. So hear wah a gwaan. Nobody nuh know seh mi and yuh a deal, yuh know. Nobody nuh know seh mi and yuh a deal. When mi a come up a yuh yard, dem not even a see. So mi waan fi know wah a gwaan. Mi nah tell yuh no lie, mi feel a way. Because nobody nuh know seh mi and yuh a deal. And when time she a tell mi wah deh yah, mi coulda even answer her. When she tell mi, mi not even coulda look back pon him good fi right it. Come fi come check yuh, yuh deh pon different vibes. How yuh a move so? Mi nuh deh pon no good vibes yah, man, 'cause bare tings mi a hear, mi cyaan bother wid di ears. Hold on, who yuh believe? Eh? Who yuh believe, B? Deh yah, mi a tell yuh wah a gwaan. Mi nuh know nothing bout dat. Mi coulda just slow dat. Anyway, weh yuh deh pon? Yuh eat already? Yeah, mi eat already. Yuh go work a morning? Yeah, mi a go work a morning. Yuh have money? No, man, no, mi nuh have no money. And mi nuh waan call yuh, 'cause mi and yuh nuh deh pon no good vibes again. No worry yuhself, man. Pay fare and go a work, yeah? Yuh see, but, like, mi see seh yuh ain't deh pon no good vibes, so mi call yuh, yeah?